Au doka marautaka saka vakalevu na noqu mai tiko maliwai kemuni na wekaqu ena dolavi ni gaunisala saka oqo. Ko cici saka mai Cuba, basika saka oqo e Dromuno e Vatani. Ena macawa saka oqo a veisiko voli mai Vanua Levu vata kei rau na turaga ministers erau dabe saka tiko oqo. Au mani sotava saka kina na turaga talai veivuke ena vualiku kei ira na ivakalesilesi era vakaitavi ena cakacaka ni vakacokotaki ni noda vanua ni oti saka na cagilaba o Tino. A saka dua na inaki levu ni noqu veisiko wavoki saka tiko mai Vanua Levu na macawa saka oqo. Wili saka tale tiko ga kina na kena lai laurai. A dolavi saka tale ga e levu na cakacaka ni veivakatorocaketaki. Vakameicaka saka tiko na siga levu nikua. Kuri saka tiko na macawa mai oqo na ilakolako oqo. Na lako saka na ilakolako i koro vata na turaga na minisita. Vata na kena lai dola saka na tikotiko ni matanitu mai Dada, mai Namosi, ena macawa saka tale ga mai oqo. Au laki dolava tale ga na wavu vou e na koro Tari ena macawa saka oqo, kei na gaunisala e Dreketi Lailai. Na gacagaca ni veivakatorocaketaki oqo e semata na lewe ni vanua ka vakarawarawataka na nodra veitosoyaki. Edaidai e dua na siga lagilagi ena loma ni nodatou vanua. Baleta ni mai dolavi kina e dua na gaunisala vou ka tiko na kena isau vakailavo e 6 vakacaca na milioni na dola. Na gaunisala saka oqo e semati kemuni na lewe ni vanua ki na veiyasai Viti. Ena vukea tale ga na nomuni vakaitavitaki kemuni vakataucoko ena bula vakailavo ni vuvale kei na matanitu. Oqo na ivakatakilakila saka ni noda sa mai votai vakatautauvata ena cakacaka ni veivakatorocaketaki e Viti, ka sa tekivu meda semati ki na vuravura levu kei na veikoro ena taudaku ni koro lelevu. Ena gauna saka i liu e rawa ga ni sokoti na vanua e rua oqo, matata vinaka saka tiko vei kedatou na dabe saka tiko oqo. Ia ni mai vakayagataka na matanitu e 6.2 na milioni na dola me taki na gaunisala, sa sega ni qai yaga me qai sokoti tale. Sa rawa ni vakayagataki na 8 na kilomita na gaunisala kei na 20 na mita na tatakoso me semata na gaunisala ko lako saka i Cuba vata kei ko cici saka mai qo i Kaba. Kemuni saka na veiwekani, na lewe ni vanua taucoko e tu na kena yaga ena vanua e bula voli kina. Ke mani gonevuli, se qasenivuli, se itubutubu, se dauteitei, ena gadreva me vinaka na gacagaca ni veivakatorocaketaki me rawa ni vukea na nona rawata na veika e kena dau kina. Ena noda vuravura, ena rawa ga ni laveta na vakatagedegede ni bula vakailavo ni noda matanitu, oya o ira na lewena. Ni ra cakacaka vata, era na rawata kina na veika lelevu. Oqori na vuna e gadrevi kina na gacagaca ni veivakatorocaketaki me rawa ni vukei ira na lewe ni vanua. E gadrevi na gaunisala vinaka, na wavu kaukauwa kei na itatakoso vinaka me ra kunea kina na vakacegu. Ena cakacaka saka oqo, e vukea na nodra rawa ka vakailavo na lewe ni vanua, e semati ira tale ga na gaunisala vata kei na wavu. Kemuni saka na veiwekani, edaidai e dua na siga lagilagi vei kemuni na lewe ni koro i Kaleli, Vatani kei Dromuna, baleta ni ko ni sa semati ena gaunisala ki na veiyasai Viti. O ira na dauteitei era sa rawa ni vakauta vakatotolo na nodra ivoli ki na makete e Nausori, ka levu tale ga na nodra gauna vakavuvale. Sa vakarawarawataki na usa ni kako ki na otela o Tabarua, ka vukea na cakacaka ni saravanua. Na gaunisala ena vukea na nodra gole i koronivuli na gone. Sa yalo ga ni vanua sa qo na koronivuli sa i Kaba District School, Dromuna, ena veikoronivuli tale ga ena nodatou tebara. Ena vukea na nomuni gole ki na valenibula kei na veiqaravi tale eso, veiqaravi eso ni matanitu. Oqo, o ni sa vakaivotavota ena veiqaravi kei na tubu vakailavo ni noda matanitu. Ni dola saka na gaunisala oqo, ni sa tadolava tale ga na rawa ka vakailavo ni vuvale. Oqo sa vakarawarawataka sara na veivoli, vakabibi ena kena vakau kei na ciqomi na iyaya ni vale, na kakana kei na veiqaravi raraba. Ia oqo na itekitekivu, tekitekivu ga ni veika lelevu sa tuvalaka tu na matanitu me baleta na vanua oqo kei na veiyasai Viti. Sa navuci tiko me tarai cake na nomuni voli ka vakatokai me Fijian Made, kei na kena tara na ikelekele ni waqa me rawa ni sotava na leqa tubukoso. Na matanitu e rawa ni tara na wavu kei na gaunisala, ia na dina ni nomuni rawa ka ena veisiga ni mataka sa tiko sara ga ena nomuni dui vakatulewa. Mo ni vagataka vinaka saka na gauna, ni vagataka vinaka na gauna oqo me rawa ni ko ni tekivutaka kina e dua na bula vou. Kevaka o sa gadreva dina na veisau. Edaidai sa dua na siga lagilagi ena noda vanua. Da kakua ni vakaweleweletaka na veivuke sa yaco saka mai oqo. Ena vica saka na qaqa ni vosa oqo sa mai dola saka tiko kina vakamatanitu na nodatou gaunisala ena siga levu saka nikua. Vinaka saka vakalevu. Vinaka. A koti tiko na reveni me dola na gaunisala i Kaba. Da na kauta mai na veivakalougatataki vei kemuni kece na vakayagataka.